Yun naman ang huli, oh. Ganyan lang binibingwit sa kilo. Yan, oh. Yan sila man nakahuli, oh. Yan. Kauwi lang nila. Wala, thank you po. Oh, ako naman, oh. Ayan naman. Ano lang yan? 5 lang yan jumbo eh. Na dinali namin. Grabe naman. Doon, sa kayo, sa kabila? Oh, Liit lang yan. picture, oh. 5 lang yan yung jumbo na binanata namin. Grabe, 5 oh. lang yan yung dinala namin jumbo. Ang lalaki dyan. Yan, huli nila ngayon lang, mga master, mga idol. Yun. Okay po eh. Tatlo sila, si Jason, saka si Jackie. Yan, yun. Sulit. Grabe, oh. Sulit, eh. Sulit nga. Oh? Ano yung isa? Ha? Hindi. Ya, si Babaw, Arroyo. Ito, arroyo to. Dalawa, arroyo to. Oh, grabe yun, eh. Oh? Sulit. Oo, Arroyo to. Oh.